Pega, pega, eu só quero tipo, não é nada de pega, pega, eu só quero tipo, vou te comer, Orange. vou te comer, não é nada de pega, pega, eu só quero Orange. tipo, Dali na TikTok não ka é na. nada de pega, pega, eu só quero Vou ensinar como preparada, vem me empurrando. Me coloca no pau pra não entrar machucando. Me coloca no Ang landi nyo. Ay, sakto nandiyan ka. Manicure ka sa akin. Katularan ko lang. Bakit? Hindi ko kasi doon. Animal ba? Dito ka na, dito ka na. Diyan ka na. Dito ka, dito ka. Di ba ang ganda yan? Dito ka sa tapat kuya. Pakita mo sa kanya nagtitik pa. Ay, hindi. Saralin? Hindi. Ate Michelle.